Muy buena gente, espero que estén muy bien. Hoy les voy a enseñar cómo hacer el sonido de Sexura en beat. Mucha gente lo ha buscado hacer el sonido de Sexura en beat. Lo primero que van a hacer es ir a YouTube, no a Google. Ay, siempre lo mismo con eso. Y lo que van a hacer es buscar la palabra como... Esperen, ya ahorita hago un corte y les muestro la palabra. Y bueno, lo que van a hacer, no me cortan. Lo que van a hacer es buscar sonido de Sexura. No, porque esta es una cara muy asustosa. Y lo que van a buscar es esto: efecto sonido Sexura Master AM 2. Lo primero que van a hacer, si tienen una aplicación que graba la pantalla, van a hacer esto. Van a introducir otra vez la palabra, van a grabar 3, 2, 1 y van a grabar el sonido. Y bueno, ya estaría. Lo que ustedes harían es que cortarían el video, ¿sí? Se va a Vita, o sea, el video ya está en Vita. ¿Cómo es eso? Porque le apretamos en nuevo proyecto y ya va a salir, o sea, está aquí. Yo grabé estos dos, pero estos dos me salieron mal y entonces me salió perfecto. Y el que tiene sonido de Sexura es ahorita. Tengo un peluche. Voy a contar sobre mi vida. Tengo un peluche, tengo una perrita y tengo un... No insulta la palabra, ¿ok? ¿Vieron eso, gente? Sexura la palabra. Peluche, tengo una perrita y tengo un... No insulta la palabra, ¿ok? No insulta. Y ustedes se preguntarán, ¿cómo la planas al música? Pues simplemente la planas al música, la planas a música y luego le aprietas video abajo y luego aquí está todo tu musical, este es el mío. Y para eso, gente, yo les recomiendo hacer este tipo de cosas si quieren hacer el sonido de Sexura. Por eso yo digo, por eso yo digo. Y voy a eliminar a estos dos porque me salió. Y espero que les gustó muchísimo el tutorial de cómo hacer el sonido de Sexura en Vita. Ya se me acabó la batería. Y bueno, chao amigos, que disfruten el tutorial.